Felly gystadleuaeth I gneifwyr hanner 160 proffesiynol. Mae hon yn mynd I fod yn dipyn o ornest fan hyn rhwng y pedwar sydd ar y llwyfan. Ie, maen nhw'n galw gystadleuaeth I veteraniaid neu'r Hen Lawiau, ond pidiwch gael eich twyllo gen hynny achos mae'r cneifwyr yma o safon proffesiynol. Nicky Beinion ydy hwn o'r benrin gwyr, y power from the gower. Yn bencampwr byd ar 8 achlysur yn y gorffennol, felly dipyn o gneifiwr wrth I ni gael golwg ar John Frogat yn fan hyn, yn y canol. Hefyd yn dipyn o gneifiwr. Ac yn ei herio'n hwy dau, mae Steve Derryn ar y stondin gyntaf, Graham Johnson. Wedyn y llall, felly Steve Derryn, Graham Johnson, John Frogat a'r adnabyddus enwog chwedlonol Nicky Beinion yn gwneud I fyny'r niferoedd yma hyn. 4 ohonyn nhw'n herio I gilydd ar hyn o bryd. Nicky Beinion, un o gymeriadau mawr y byd cnifio, un o feistri y byd cnifio, ac dipyn o dynnu coes I Nicky Beinion wedi bod yn gystadlu ddoi yn radran agored a wedi cyrraedd y rawn gynderfynol, felly mae'n dal yn dipyn o gneifiwr. Ydy, mae o'n pwy tybed sy'n mynd I orffen yr oen yma cyntaf. Da ni'n edrych o fan hyn ar Nicky Beinion yn cael ychydig bach o draffaeth reoli'r oen yma, ond Steve Derryn di hwn, y Kiwi, a Sam Saunders yn ei gorlan o'n ei gynorthwyo fo, reolwr tîm Sela Newydd. Felly y Kiwis yn arwain y ffordd yn gynnar. Dwi'n credu bod Nicky Beinion yn trio dal nôl I gadw'r safon hynny, dwi'n meddwl, Alun, achos mae'n gallu mynd yn gynt â hyn. Ydy'n sicr, da ni wedi weld o'n cystadlu dros y blynyddoedd dwytha yma, mae Nicky'n gneifiwr arbennig. Golwg arno fo yn ofalus, felly yn gorffan yn daclus dros ben yr oen cyntaf yna. 5 poen yn y gorlan y tro yma. Canolfan gneifio Meirion ydy'r lleoliaeth cneifwyr yma ar hyn o bryd rhwng hanner 160, y bechgyn proffesiynol, chydig bach yn hun yn herio I gilydd ar hyn o bryd. Ie, dipyn o ornes, Kiwi, Graham Johnson ar 3, Sais John Frogat ar 4, a'r Cymro Nicky Beinion ar 5. A dipyn o res yn miraglu fan hyn wrth I ni weld Steve Derryn, fo sy'n bella ymlaen, y Kiwi, yn cael tro anni fan hyn ac yn dod lawr ar y chrola yna, yn cnifio'n rhwydd, chydig ar dop y goes. Amser cyflym iawn, 2 oen, bron a'i gorffen, a da ni mond wedi bod yn cnifio ers 2 funud. Felly, mae eisiau I hun, maen nhw'n tynnu mlaen, cofio Alun. Mae nhw yn wir ag I mewn ar driad a Steve Derryn yn fan hyn. Ie, mae o yn gneifio'r rhadlon iawn. Gawn ni weld pa hwyl mae o'n gael ar yr oen nesaf yma. Ac yn fan hyn, John Frogat yn fan hyn. John Frogat, chydig ar ei holi falle. Wel, mae Nicky Beinion efo yn agos i'w gilydd wrth I Steve Derryn arwen y ffordd o ran cyflymder, ond dwi'n siŵr bydd John a Nicky wrth I ochr o yn trio cadw'r safon na I gael cyrraedd yr own derfynol nes ymlaen. Felly taclusrwydd sydd yn mynd â hi ar hyn o bryd yn meddwl y fechgyn yma. 5 poen yn y gorlan, y nesaf allan gan John Frogat y fanna a Nicky Beinion ochr yn ochr ar hyn o bryd. Felly dipyn o herwan, mae'n siŵr bod y ddau fachgen yma'n ymwybodol pa mor agos at ei gilydd y maen nhw ar hyn o bryd. Felly bydd hi'n dipyn o ras I orffen hwn. Taclusrwydd wrth gwrs ar hyn o bryd yn golygu yr pwyntiau yn y cefn. Hynny yw lawr yn y gorlan mi fydd na ail asesu ar hyn o bryd. Maen nhw eisiau peidio ail dorri'r glân na. Neu siŵr bod y glân yn dod I ffwrdd yn daclus iawn. Peidio mynd dros yr hen dir, ond yn hytrach pob trawiad yn ei le ac yn tynnu rhyw chydig bach mwy o wlân bob tro. Ond wrth gwrs mynd na ail ferniadu wedyn lawr yn y gorlan I weld sut mae'r gorlaned gyfan yn edrych cyn penderfynu ar y sgôr derfynol. Ac wrth gwrs cyflymdra ydy'r ystyriaeth arall. Cyfuniad o'r ddau yna sy'n creu'r sgôr derfynol yn y diwedd I weld pwy sy'n mynd ymlaen. Nicky Beinion yn cael sgwrs hanner ffordd trwad. Gofyn pryd mae'n paned oedd yn credu. Steve Derryn wedi gorffen. Dwi'n credu mae tynnu coes oedd hwnnw am y 5 poen. 4 oen dwi'n credu oedd yn y corannau yn te 3. Dwi wedi cymysgu fan hyn. Wel, mae'n edrych yn debyg I 3 I fi, mae rai mi ddeud, ac dyma nhw I ti diwetha felly o'r wyn I Nicky Beinion. Chydig bach o gic y fanna, ond drychwch, does a ddim ôl glân ar ôl ar y rystlys yna ganddo fo. Na chwaith John Frogat, colli'r ychydig bach o reolaeth fanna. Nicky Beinion fydd yn gorffan nesaf felly, ac y fodlon iawn I fyd wrth fynd trwodd. A fo I lawr i'r sglefr yna, a dim byd yn ddi, un dyn bach ar ôl. Felly John Frogat ydy hwn, ond Steve Derryn eisoes wedi gorffen. Felly Steve Derryn y cyntaf I orffen, Nicky Beinion wedyn, John Frogat yn rhedeg lawr yr ochr dwytha yna, bron a gorffen, a dyna ni yn yr ymgyrch yma i'r cnewyr hanner 160 proffesiynol. Give a big hand, ladies and gentlemen, that's the first heat.